Varðu þið kannski til að koma með resta? Nei, kokkur. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Leðin í lettir af. Það var að horfa á ókindinu. Já. Og? Það er að fara út. Ekki segja mig hvernig hún endar. Lengi í sjónum. Okkur klukkutíma, kannski sex. Sex klukkutíma. Ég er búin að finna það. Ertu ekki hérna ágeð sem að syndi hérna vestmanninn? Syndu. These innocent volunteers have signed up for the tests. Royal Navy. Það er frægur, eiginlega þjóðhetja. Gerði nú eiginlega kenna hann að bjarga sjálfum mér. Það er ekki allir reynd að gera það.